l'âme seule. La bienfaisante nuit couvre la ville immense, d'où montaient vers le ciel des sanglots et des chants. Et la grande cité semble un lac de silence, frôlé par la rumeur pacifique des champs. Mère des vivants, mère furieuse qui te rue, emportant dans tes plis les deuils et les baisers, tu roules tout le jour sur le pavé des rues, mais le soir calme endort tes râles apaisés. Et les rêveurs amis des nécropoles saintes, délivrés de la joie, affranchis du remords, errent par les soirs clairs et fleuris d'hyacinthe, comme des immortels dans la maison des morts. Hommes, laissez passer dans la nuit solitaire ceux qui foulent toujours des chemins non frayés. Les exilés divins ont repeuplé la terre, et je me sens plus seul quand vous vous réveillez. Quels démons pétris de leurs mains ironiques, vos faces de mensonges et de stupidité. Je ne sais, mais le mal suinte de vos tuniques, et votre rire impur attente à la beauté. Le matin revenu, soyez tel que vous êtes, moi cuirassé d'orgueil et de mépris serein, entre mon cœur farouche et vos clameurs de bête, je laisserai tomber une heure ce dérin. Je m'en irai là-bas vers la forêt clémente, les arbres fraternels m'appellent doucement. L'herbe bruit, l'eau des fontaines se lamente, y rit comme une nymphe avec son jeune amant. La forêt a gardé pour mon oreille seule les chants anciens et les fleurs nobles d'autrefois. Parfument à jamais sa mémoire d'aïeul et tous les rythmes morts revivent dans sa voix. Les chênes musculeux portent de verts portiques où, pareil à des rois, mes rêves passeront. Et près des dieux nouveaux, fils des taillis antiques, je plierai les genoux et courberai le front. Mais retrouveras-tu la jeunesse première, au parleur orgueilleux, ivre d'un vin mauvais? Ici, dans la splendeur de la pure lumière, ton rêve était moins beau que tu ne le rêvais. Ainsi qu'un porteur là délivre ses épaules, tu voudrais rejeter les souvenirs humains et suivre le ruisseau qui court entre les saules et marcher tout le jour au hasard des chemins. Va. Tu n'entendrais plus les voix surnaturelles qui t'invitent la nuit vers les magiques bois. Dans les alliés saignants de murs et d'airelles, tu serais poursuivi par les mauvaises voix. Reste jusqu'à la mort baignée des crépuscules avec l'âpre regret des astres radieux. Tu n'es pas assez grand pour le manteau d'Hercule et pour te revêtir de la pourpre des dieux.